Bon, e ta di nuebe be ku nan a organisá e asamblea, anto e asamblea ta pueblonan di Karibe ta uni. E aña aki ta 530 aña ku europeanonan a bin den e área di Karibe, despues nan a drenta Latinoamérika, p'esei Karibe i Latinoamérika tambe ta birando unu. Anto loke nan a hasi tabata masakre, maltrato i abuso i te ainda el a keda den un otro forma. Promé nan a masakrá e indiannan, despues nan a bin ku E afrikanonan sklabisá, despues nan a bin ku nan sistema di kolonialismo, awor nan ta bezig ku imperialismo. Ke men kada bes e kos ta kambia den un bachi, anto e nanan, e karibeñonan a bisa no basta ku guera, basta ku zona, nos ke un zona di pas, nos no ke nos ke demilitarisá Karibe, nos mester eduká nos mes, forma, sana nos mes for di e herida, anto nos tur den Karibe a pasa den mesun situashon. Kebe nos por uni huntu ku otro i sali for di tur e problemanan ku nos tin. Anto asina presentá nos mes komo un bloke organisá na mundu. Anto kiko ta e promé kosnan? Sa kosnan sumamente importante ta idioma. Anto ta tin un hende bisa ya mester papia franses, ingles, spañó, hulandes, pero no hulandes no. Nos tin papiamentu. Ke men si bo sa ke despues esunnan di Haiti ku Martinique lo tin ku bai diskutí over di E kriolo of franses, pero esei ta nan asuntu, nos a disi e desishon kuater idioma den Karibe, kual papiamentu ta bira un di nan, anto hopi lihe nos ta kuminsá manda material den Karibe over di kon ta papia papiamentu pa nan kuminsá siña papiamentu. Otro parti ta e demilitarisashon, no ta usa hopi e kolonisadornan tin basenan militar den region kaminda nan ta usa pa oprimí nos propio hendenan. Nos mester kuminsá eliminá un parti grandi, nos por hasié fásil na Kòrsou pasobra ya nan no tin pèrmit di tira, nan a pidi pèrmit, nan a hasi e kos ilegal kaba, pero nos por limitá limitá henter e parti ke manera e base militar ta kresiendo na Kòrsou. Otro kos ta wak e manera di kontakto ku avion, Sa pa airu, barku, ta solidario ku Cuba, ku Venezuela, ku tur e problemanan ku Merka, ku tur eseinan. Internamente nos mester yuda otro tambe. Wak kiko nos tin, hasi un inventarisashon kiko nos tin anto kiko nos por yuda otro kuné.